Ya. Mpicabadala gaza. Ngisho ephalamende phela bakhona ongqongqoshe ngcola underground fuck yekeni nkorobhe sizoniphashisa esiteji noma ningafika nigcogcoma ungathi usebenze ey'ntabeni ubungeke usuqobole umesa nale nsizwa nimtshele umesa nezinja funa ukuyozingela naye nimtshele umesa nezinja ngoba vele ukhohlwa njalo uthi mefika umkhumbuze uyifolomane emtateni uthi mefika umkhumbuze lathini ibhifi indathane kwifriji ikhona nekhona mayikhona isuke ikhona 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 nekhona luthi ubhazi ongaphezulu ngiyazi mhlawumbe ukuduzulile lamalanzi awadakela owafrostana uduzukile bathi yangu nayo intombi angazi babuzelani mangifuna i-oledi kuphela angazi babuzelani phansi ngey'tori phezulu ngebizofana noma singayidisanga lento stili kuyafana izophasha. Rhythm and comedy kwasuka lokho abazela ngobuso bonke sibagugisa iqhomo sinyeke njololwane bekwidili amkhipheli asifune record deal ofuna idili amkhipheli. Rhythm and comedy kwasuka lokho abazela ngobuso bonke sibagugisa iqhomo sinyeke njololwane bekwidili amkhipheli asifune record deal ofuna idili amkhipheli. Le khetha ivumile isiphashisiwe iyisidomu ebusika ifana nevasi ehlobisile nawughamisa kakhulu uvala umlomo ungahleki imona eyitebhisa ebusweni sokwehla iy'qomo angisajwayele ukubhala ngihlezi ngimatasatasa. This is my last trial nje gcina icala fuck i-real rap ngirock i-crowd ngebizofana ukuba wenza njengami i-performance ibizofana fuck good music ngiyawuzonda ngizenzisa umgwaqo usanama-potholes akho street changes angakadisi la usazobona ngisakrema ingoma zesikhwata camp okwamanje kubamba umoya yilethe sengaphaswa vele kunamphumela iyabubuza inyosi ikhanda itshonqa nashukela wena uthi ngisilima ungazi ngicabangani uxoshwe impandla ubona ukuthi kugcweleni ekhanda lami. Rhythm and comedy kwasuka lokho abazela ngobuso bonke sibagugisa iqhomo sinyeke njololwane bekwidili amkhipheli asifune record deal ofuna idili amkhipheli. Rhythm and comedy kwasuka lokho abazela ngobuso bonke sibagugisa iqhomo sinyeke njololwane bekwidili amkhipheli asifune record deal ofuna idili amkhipheli. Ubese ngeskill we kanti nami nginaso sijabulisa abantu nina nilokhu enixoxa imilando fake ukuba real bese niklema ukuba hardcore nami beats ngayishayela ngingaze ngisebenzise isando. Hayi bo ubani lo akakhishele emnyango angisaligcwala ibheji ephalamende ngifuna isihlalo siyofunda ngeslime ekunendaba esegudwini ngathi usipane barber shop ike hleze ekhera umshini. Rhythm and comedy kwasuka lokho umrapho osenza gang sengamgqokisa umamhlongo uzothi uzama ukudisa kanti awazi ubanga inyongo kulona i-anasa ispan bheka usuza ngesiphongo bayayihlanganisa ngama-hits kanti abanakushisa ngiphakamisa mengibona kudiseka zonke iy'thwalambiza ngihlanganisa hlezi ngibuka zonke ezami ikhwabanisa chomela ngokugeza kanti ne-flow uyayibhatanisa. Jacket woza sho rhythm and comedy kwasuka lokho abazela ngobuso bonke sibagugisa iqhomo sinyeke njololwane bekwidili amkhipheli asifune record deal ofuna idili amkhipheli. Rhythm and comedy kwasuka lokho abazela ngobuso bonke sibagugisa iqhomo sinyeke njololwane bekwidili amkhipheli asifune record deal ofuna idili amkhipheli.